Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informashon yama nos na 9332 òf bishita Flow Business Store na Colon. Nos por konfirmá ku kasi tur brièchi a bende i ta algun so a sobra. Brièchi ta e sold out. E sorteo aki ku premio mayó di un miyon florin. One million florin. Ta style di pèrdè pa bo pèrdè. Kumpra bo brièchi, bo suerte ta hari ku bo di bèrdè bèrdè. Sorteo ta seis di òktober binti 22. Ata bo sa! Brièchi ta e sold out. Ay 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 amo! Premio extra tambe, 25 bia mil florin. Ki mas bo ke? Ki mas bo ke? Amo! Brièchi! Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lié y confiabel. I asta por pasa e bostela via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg 14 A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na 736 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Mare mi por a haña mas. Ku Chepi bo por! Ku e combo plan di shete dia bo por haña te ku dos bia mas data. Esaki ta kuater gigabytes plus yamada ilimitá. I awor tambe mensahenan ilimitá via WhatsApp. Bo por kompartí mas, stream mas, asta baila mas riba bo TikTok. Ta mas p'e, pa nan, pa nos. Pa mi! Ta mas pa mi! Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Plan awor! SMS Combo 7D na 34 34 òf bishitá discoverflow.co pa mas informashon. Término i kondishonnan ta aplikabel. I nos ei, Tribuna Popular, manera bo acostumbrá, djasabra 10 di sèptèmber. Nos ei, nos ei rumannan, huntu ku nos Alison. Etienne, Angelo, bon dia, bon dia. Ta nos un placer manera semper di djasabra di ta hunto cu bo den bo cas na abo ama di cas momento cu bo ta haciendo bo quehaceresnan nos ta acompaña bo es un ora y mei awor tur djasabra. Un saludo pa tur nos hendenan aya na Europa y tambe na Corsou, na Colombia y na Hulanda tambe tin hende nos scucha nos. Un saludo pa boso tur. Nos ta nos ta Etienne. Um, um, sa Angelo, abo tin e number di eh, escort service? Pa nos por ha? Wait, wait. Abo sa? No. Um, Ah, ah, mi, eh, abo mi, no sa? mi tin lista pa pa bo kasi kos bo yama así. Sí. E prijsnan. Prijsnan ta parece mi basta favorabel. Sí. Solamente bo mes tin un solo lugar así. Mi ta- mi ta manda- Mi No, tin- pero, mi tin pero a lugar mi tambe. necesidad, oye. No, no, pero esaki si, e ta bota e masashi erótico. Sí, no, pero necesidad. Antes pa tin problema por llama pa. No, no, no se pondrá, eh, no se visita invitado ya ve. Tambe con con e cosa de regla, cu e cosa tanto poco belasting tambe. Nos tin que pondré aqui rato, no. Pero e cosa, e cosa leuk. Cosa leuk. Cu antes tin problema bo tin polis. Ese tambe ta un solucion, no? Bo tin problema na bo por yama polis, polis ta bisa an pasa tal camina cu por satisface bo mes dignamente. Abo ta sa Alison, Angelo, si era? No, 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 mi no sa no. Bo manda number pa mi, te mandé mesora pa pa mi sa mi brother así. Mesora ta fly riba dje. No ta no ta si wega no. Si e e e e cos no ta si wega kuné pero e cos mi ta haña e parti privá mi no tin ningun problema kuné pero si momento ku ta polis ta mes ta cliente esei si ta parse mi un problema pasobra e ta e ta e ta trese friccion den e trabou di polis mes. Pues si nos tin wak anto hendenan ku ta hasi e kos aki gewoonweg mester mester papia ku nan. Mester papia ku nan pa tòg tene na kuenta ku shownan no tin nada. Malu kosnan ke hasi e kosnan ei, pero mester tene kuenta ku e ta trese e trabou di polis mes den peligro. Bo a komprendé ku e ta esta strafbaar si komo hefe bo solisitá di bo ondergeschikte? Bo no, esei ta bo probé. Un relashon ei semper semper ta keda un kos, un liña fini no. Kon si probé ta nan tur dos mester bai apseptá, anto mi ke bisa ya òf esun otro por denunsiá e hefe pa intimidashon seksual. Esei por si si ta ta un aserkamentu foral pa e banda ei anto ku no tabata deseá. Pero si bo ta cobra pa e servicio, anto e hefe pagabo pa e servicio, sea den natura of cu san cash, mi sa como ta bay proba esey. Pero di tur manera entiendo, nos ta e cos ta asina, mi ta kere cu. Abo a bay, prome mi na introduci Rochelle, prome cu nos bay riba Staten di Kas di kas di kas di pueblo ta kas di Antillas, kas di Kòrsou. Rochelle, konta, si bo primi kanda piso ta kla sèn den kaba. Paso dor ku nan ta tin ma basa un pero nan laga sèn den pa bo. So nan ta asina ki pa bicho, pa bicho no ta bisa kos aki no. Pa bicho sa ku hende nan nan kòfi bo paga e kòfi delantal laga e keda den mashin pa bicho no yama keda puntra. Am señor bebe koffie kaba. Mira que para. Ah? Ma toma nota. Nos ta bisé pa. Alison, mi ande prijs, un sester di mi manda prijs ma mi ki. Oh, anda bon si. Lista, lista. E prijs anda bon. Laga mi bai ku e koffie entonces. Ai, ai. Ai, toma ki, ma keda pa fo, mi di na mi warda kos ki pasa un mo derecho en mi, nos ta den conversacion ei. Eh, prijs anda bon. Prijs anda bon? Si, si, prijs anda bon. Ai kera ta pasé pa bo, Alison. No, mi, mi, Boca sabe sale con pali basura por atrás, mira aquí. Mai, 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 con Si, si, un siesta di me kai mande pa mi ui. Kinao. Revisa mi kenda manejada me. Kinao. Tem nada que era assim, ni montaña. No, pero pero manera un un amigo di manera un saludo pe tem na Boneiru, uh, nosso amigo Martina um, um, Etienne. Aha. Uh, como é que um, es un a sora de tudo cai na Boneiru, ya. Roy. Sí. Roy, Roy. Roy, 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 Roy Martina. Un saludo pa na Boneiru. Eh, maar hier conté un kos un bia. Te awe de que te kore kos y ki ora que den geval aki tambe ta mes un kos. Na mi edad aki, m'a bisa Roy, bergüenza no, bo tin pasé na casa, Angelo. Ni un camina mas. Ora auto stop, ninga di faya of kos. Dus bergüenza, ma un amo bergüenza bo tin pasé na casa, no otro caminda. Dus e lista ei, Angelo, a mi no Wanan ke wasi nan un booster. Correcto, no. E laga mi saluda, laga mi saluda. Esta voz, no. Laga mi saluda. Oyentenan, sí, bon dia, bon dia, oyentenan, di mi parti tambe. Um, bon, dushi djasabra. A mi me inta permiti mi prome ku nos, nos kontinua felisita, um, bon ya, nos a felisita e kaba, si maki mi kasá tabata di fiesta. Yes, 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 nos tabata di fiesta na kasa ya. Dus, el a un servicio mi ta bisa di escort. Dus, eh? Sí, On the house. On the house. Nando ku In the invitado. house of on the house. On the house, in the house. Ay, no. Um, no, um, permití mi por mas, um, um, sowieso me felicité na casa, caba que mesa kita mas un formalidad, hoy me inta ki un tiki druk por mesa. Pero uh, nos ke felicitá tambe nos uh, koleganan di uh, Jolly Zone, uh, Rockley Etienne ku uh, Scarlett Zalm ku ta pa 10 aña kaba presentá nan programa Djasabra Meinta pa muchanan um, masha great mes, pues uh, awe nan tambe ta di fiesta. Uh, nan ta tin un celebracion tur afo'i, segun mi nan lo mester ta kabando recién aki, o falta un tiki asina pa nan kaba, pero en todo caso di mi parti tambe, di nos parti tambe, di Tribuna Popular akinanan, nos ke desea nan tur clase di exito y hopi aña mas entreteniendo e muchanan di Kòrsou. Eigenlijk kasnan mes di famia, no? So ora ku e television esei na kas, asina ta tur e ta sinta wak. Pasobra mi ta extraño, normal bicho ta bisa nos ku djasabra meinta no yam'é, yama Juliet pa entrevista ke ku nan pasobra e ta bezig ku su kasá, e no tin tempu. Awor ku bicho ta ta yama pa unda pa traha nan a keda. Pakiko? Y nos tin un, nos tin un felicitacion que tienen pa cumplir con él. Ta nada menos, nada menos cu señor Christian Yangnar. Y con respect. Ku a kumpli ayera e bunita edat di 90 aña. E ta aña Ta pabien opa di di Juni, Juni Chiki. Juni Chiki. Juni Sí. Chiki. Sí, ayera el a kumpli 90 aña, ta un nechi edat. Mensen wak, ma pasa Señor ku mi medio Christian, rato. Ma pasa ku mi medio rato. Señor Christian, mi sa ku nos, ami ni Etienne, ta yeg'é por ta Etienne, so Etienne Mi ta ki na kuida. recorda. Mi ta kuida, mi ta kuida. Felicitacion tur kos, bo ta hempo pabien di bo yu Shaida, te ahí na Europa. Bo ta kosau? Oh, mas mami ainda, papa ta celebra miyon ainda rondona di su yunan great, hopi hopi aña mas di bida. Ahora mi ta bezig oyendo Nos ta, no, nos ta, nos tin asina tantu hende ku nos a topa den e dianan tras di lomba ki siman ku a pasa aki, ku tur ta pendiente, tur ta pendiente di skucha Tribuna Popular. Nos ta, e ta yena nos ku satisfakshon di tende ku tur nos amigunan di skol, nos amigunan ku tabata polis ku a baha ku penshun, entre otro nos amigu Flaco. Saludo p'e aya na banda bou ku den momentonan ke tambe ta den sintonia. I tin nos ta tin basta kos di siman aki. Kas di Kas di Kòrsou. Kuantu ora e nan ke gasta? Ma komo no un diesshete ora. Diesshete ora. Anto e kos ta keda tur hende ke papia. Pero ma ma esun ku ku mi a gosa mas tantu si tabata Corin Genaro. E tabata straight to the point. El a hasi uso di su di e opshon pa papia den prome ronda, pa anunsiá pa e no pèrdè e di dos ronda e ta papia, kuminda i saludá. E di dos ronda el a bini e ta gradisí E minister president pa su contestanan y le keda te aki. Kla, kla. Kla. Asina cos tin cu bay. Y tin tur hende papia. Na final, nuene sa kico pasa riba e reunion. Despues di siete ora. Bo sa ken ta bay investiga? SOB atrobe. Ami no ta cabe corre. Ami no ke no kere papia riba SOB pasobra e ta kere no un cos personal mi tin contra SOB. Shonanda mi splica cu mi conoce SOB na su nacimento. E prome payroll di SOB no 25 30 aña pasa cu nan lanta no tama trae. Tony Jumali nan. Correcto, Jumali Martes ta ta einan. Dus mi no tin nada nada contra SOB. Mi tin problema contra e funcionamento, e procedura cu ta cana. Nan mes ta skibi programa, nan mes ta traha beleid, nan mes ta controla, nan mes ta participa. Si nan e koki no ta funciona. Nan ta kies, ora cu nan ora cu nan kies ta manda nan cera habri bek henter e proceso di nobo, Correcto, nan dus ta dus dus e koki no cuestiona ta cu e kos ta funciona. fout. Anto cu tur respeto nos minister di Financia, ma bisele delantá minister ta tempo bo ta bay perde cu SOB a laga un un hoben cu no tin experiencia skibi un report door di busca algun copy aki copy aya, bo no copy, mail y formula un cos cu a worde desbaratá tur caminda. E problema ta y ken di e caso di Bearing Point tabata un conspiracion, cu bo por yam'e asina, pasobra ta tin otro companianan particular a traha un rapport caba di e asunto di Bearing Point. Nan a constata cu no por haci nada pasobra tur documento a somentá. Entonces kico nos ta bay sigui insisti awor ki a gasta Den kluis van Centraal Bank, wat dan? Wat dat is? Y ten e procedura no, momento que ta tumando lugar, tabatin como tres miembro, incluso mi amigo señor Martes, den e comision pa tuma decision pa duna e gunning na Bearing Point. A pasa, ke a pasa toch, Rochelle? Dus ta kon boso mes por bay investiga? Nan a kies un par di consultant bureau pa haci un trabou na belasting. Despues minister di finanzas cu ta traha awoki, e ta integro, e ta traha na Centrale Bank awoki, Jardim, a duna opdracht pa habri e cosnan aparentemente. Atrobe. Pa di nobo hinca Bearing Point aden. Anto bo ta menciona cu ta integro? Nan a Saka Bearing Point na final komo ganadó. Despues ku el a baha, e tabata minando un tempo ku e minister af, el a bai traha bo sa na unda? Bearing Point? Na Bearing Point. Despues un par di tempu, na Bonjere, Finana, el a bin bek gobièrnu, anto el a wòrdu rekompensá. ku directeurschap di Banko Sentral. Zo gaat het hier op Curaçao. Ja, ja. Ah, maar jammer, echt, echt Nee, jammer. nee. Want met goede respect, dus een skibbi rapport, het concluie ku si Belastingdienst no ta tin hende spesialisá den materia di IT. Shondan, bo por laga sa no a invertí den e servisio. No tin hende ku tin IT eidenan. No, esei bo ta sa promé ku bo skibi e rapòrt ei. Esei ta tanta nobo. Nobo ta hasi ku no a menshoná nòmber di e koleganan ku tabata den forma parti di e komishon ku a otorgá e gunning. Nobo ta hasi ku no a menshoná ta tin por lo ménos kuater otro instansia ku a duna bijstand, ku a partisipá den e proyekto aki. Ku a haña sigur kada un un ocho mil euro mas pa luna. Ami bo kabe komprendé kon kon nos por usa e mesmo SOB pa e mes bai buska investigá su mes. Por mi kòrda den aña ochenta, bo ta bon yegulá na e tempu ainda, tabatin un propaganda di WC Eend. Si wij van de WC Eend adviseren WC Eend. Dus e kos ku mi bisa, e kos ta keda laf no pasobra ta keda manera ta hende bobo, ta hende bobo so ta biba den e pais aki. Ku ku no ta mira e e konekshonnan, e hugadanan ku tin. No, mi ta haña ku aki hopi serio, mi ta haña ku bo no por hasi asin ku un pueblo, tur un pueblo hasi di e forma aki. Su mic ta pagá. Isidora, um, mi kier a sa di dje toch, um, ultimo nos a papia ku nele, pa bai ku e resultado i di nos lugar mi ta kier a check toch ku nele i por duna nos un briefing di loke ku a ta bai pasa dja djarason awo, di ento dikon. Thais, bon dia. Bon dia, Etienne. Un felis dia pa bo. Tur hende ku ta sinta huntu ku bo i tambe bo radio oyentenan. Sí. Kon a bai ku bosan enkuentro ku Minister di Hustisia? By the way, e ta nos invitado awe mainta. Ta tin pregunta ku Oh, okay. a keda atras ku bo kere pa nos a puntra asi e mensora nos a puntra e mensora baba tambe. No, djaluna dies ora nos tin ku bolbe sinta, dus Oh, great. mi ta, sí, mi ta, um, Mi ta gradisi bo p'e parti sigur. Pero Nos a kuné sinta dos kuné bia kaba. kuné bo santa bai sinta dja we dja djaluna wo ku su medewerkers Korekto, nan? si. Ah, ok. Si. Bo sa sinta Si. dos bia? No, mi si, nos a sinta dos bia kaba, nos a sinta um, um, dja eh, ke e dia mes eh, despues di reunion, anto plus despues nos a sinta ku ku su persona i tambe e sindikatonan. Cu tin representacion den cuerpo policial. Nos a yega na algun afspraak, duidelijke afspraken. Anto nos, sorry, mi a hinga e airpod den mi orea. Si, anto nos a yega na duidelijke afsprakennan tambe cu time frame a rana dje, dus awor aki ya ta cumpli, tin cu cumpli cu esey dentro di tres luna. Anto awor aki djaluna aki nos a sinta riba e partinan di kasonan individual, e vonnisnan, e afkeuringsbeleid. Nos a manda un proposishon kaba di parti di NAPB tambe pa zowel e HRO i tambe pa Minister di Hustisia. Anto ya nan tin ku les'el e bai eens kuné, aprob'é anto pa e persona tambe por haña trankilidat den su bida. Esei ta Bayendo riba e part, e aha. parti di e, e meneer ku ku Correcto, sí. en Ku aña nòmber di diesongeval. Correcto. Entonces esei ta pa un Correcto, sí. maneho pa futuro tambe, no? Mi ta imagina mi. E maneho, e maneho pa futuro tin ku keda kla den tres luna, den kual um, nos lo tin um, tussentijdse evaluatie tambe pa wak ku e komishon, den ki direkshon e komishon ta bai, pa wak ku loke ku um, ta wòrdu um, traha Ta ten voordelen tambe di e trahadó. Nos esei tambe nos tin afspraak konkreto riba dje. Si mi no ta herá ta e siman aki djarason nan lo kuminsá, e komishon lo sinta, kuminsá sinta. Anto esei tambe ta mará na tres luna. Dus eigenlijk si tur kos kana manera mester kana pa desèmber zowel e kasonan individual, afkeuringsbeleid, i algun otro punto lo ta lo ta reglá. Awor Thijs, dja rason awor dia dieskuater di sèptèmber, boso ta bai sinta boso tur sindikato huntu, unda boso ta bai ta? Ke boso ta bai papia ku boso miembronan? Wak, atrobe e parti di na unda precies e reunion informativo lo ta y e horario si mi por bisa cu lo ta ocho ora, anto nos ta cuminsa sperendo nan for di siete or. E e lugar ainda nos lo no geven door, nos sabi a caba si, pero awe nos ta sinta cuatro atrobe den sindicatonan, anto n'e momento ey ta bay di acuerdo pa bisa precies ta na unda. Loke ku nos ta bai geef dor na nos miembronan, tambe Etienne ta bira un tiki dificil en bisa pasobra nos no papia ku e miembronan ainda, anto nan mester ta e prome ku ta tende, pero sigur sigur nos ta para pa eliminashon di e 12.5%, anto ku loke ku ta pasando ku e ambtenarnan ta un abuso, anto ku esaki mester tuma luga eigenlijk per direct pa mi parti for di ayera. Dus loke ku nos ta bai informá nos miembronan ta loke ku nos a haña ayera den Raad van Minister ku ku bisa, e ministernan ku nos a sinta kuné. Anto dje nan nan miembronan lo bai fiha posishon. Nos no tin ku lubidá nos Etienne ku e koki tin dos aña kaba ganda, el a wòrdu imponé riba e klase trahadó, anto despues el a wòrdu mará na e top inkomersnan ku de facto ta algu ku ta gobierno tin ku atende esei i no mester ta asini ku ta ambtenarnan ta keda sufri bou dje esaki pasobra mañan bo ta bin ku otro un voorwaarde bole mara ni mare ni ambtenarnan. Dus ta esei nos ta bai hasi sigur i geef door esei na nos miembronan. Echo ta ku ta yista bon dia ta Alison. Echo ta ku bosan a keda informa door di gobierno ku pa aña 2023 lo tin 6% di vakantieuitkering. Korekto, pero jammer genoeg ku minister lo buta un punt su tras, e mester lo buta un kòma, anto sigui skibi loke el a bisa nos. Indexering, lump sum, loontreden, vakantiegeld. Pa 2024. Korekto, pa juist. Pero tur pa tras di esun di 2023 e mester lo buta un kòma, no un punt. E kòma, e kòma, e kòma mester ta pero mester pasa e ley, mester pasa e ley di top inkomens. Anto, ayera un sindicato a bay di acuerdo pa combersa cu parlamentario, nan a pidi parlamentario si slie pasa e e ley. Bo bo a bay e reunion ey? No, nos no a bay e reunion ey, NAPB no a bay e reunion ey, mi tin cu bisa esey tambe. Wak, atrobe nos ta den un bloke sindical, pero un cos mi ta bisa si cu trabou di sindicato ami ta haci. Sobra gobierno tin su responsabilidad, e tin cu atende cu e parti ey. Hou me te goede ke men di e tur hende ta liber pa bay reuni cu ken cu nan ke, pero nos ta para pa wak parlamento, gobierno, tur hende sa cu e 2.5% ta un abuso. Tur hende sa esey. Anto ta nan responsabilidad pa atende cune. Meskos ku bo a imponé, bo ta bo responsabilidat pa atendé kuné. Gobierno, gobierno a atendé kuné. Gobierno a bisa bon kla ku esei ta sosodé na momento ku e lei normering pasa parlamento. Pero e no ta bayendo, e no ta bayendo bek na 2.5 mesora. Ta un kresementu gradual, no ta loke ta wòrdu proponé awor aki. Ja, pasobra bo ta sinta ku trade, bo sinta ku indexering, bo sinta ku vakantiegeld. Si bo mira, por ehempel, tin duidelijk bo ta ku ta vakantiegeld tin bo ta pa 2023, dus manera bo ta bisa bo ta suavisa e 2.5%. Pero mester kuminsá un kaminda si. Anto esei ta importante pa tuma luga djarason aki. Bo ta kuminsá un kaminda, na kuminsá ku na 2023 bo ta haña bo ku baña bo 6%, dus falta 6% mas. Pero kòrda bo tin e pero su tras. Seis i mei, seis i mas. Pero no lubida e pero no, Alison. E pero mester tei, no e punt. Si, e punt no mester tei, e pero. Ami, ami a lesa pero otro. Pero mester di sen. No, A bisa ki di sen, a bisa ku di sen, a bisa ku di sen. Den begroting. De sen tei, pero e pero mester atende kuné. Begroting nan no ta nifica sen. Begroting ta un deseo. Ta un wens ta Sí, begroting pero el a ta traha. bisa ke tine. El a bisa duidelijk Sí, pero bo ta haci un presupuesto a base di loke bo ta verwagt di tin, sí. No ta haci un begroting a lo loco. Mi ta verwagt a keda mi a cas cu mi casa cushina. Pero el a paña y no a alcansa pa cushina pa mi a casa. Ki mi tin cu haci? Na un momento dado bo casa ta predictable of no pa bo. Bo mester por sa adelanta ki tipo hende ta, ki ta logra, ki no ta bay No, no, logra. pero, pero, yo es, ta mesun cos, gobierno ta mesun cos. Gobierno tambe ta tin deseo di paga, pero si e no a cobra suficiente, tin argumentonan, tin cosnan cu a pasa cu ta tin necesidad di prioridad. No, nos ta spera un gobierno cu ta responsabel, cu ta bin cu sentimiento hende dje manera aki. El a mustra si nos, nos Correcto, correcto. Nos, nos ta spera cu ta El a mustra cu ta cumpli. Correcto. Ku e e gratificatie ku a a keda otorgá na luna di. Na tur hende koe San Antoni ku bai mi ta spera wak ku tur tur otro servisio tambe haña San Antoni pero ya señor Isidoro mas masha danki nos ta keda den kontakto keda hasi e bon trabou. Si danki Alison Etienne. Señora tambe, masha masha danki pa yama, anto un bon Rochelle, anto un bon weekend, anto bai poko poko ke calor aki. Yes. Etienne, Etienne, bo sabi den, den Grandes Ligas bo ta e, e hungadornan ta cambia di den sigur den september, september cuminsa e, e nan hoben ta, ta subi, anto bo ta tambe tin e cambiamento di uh, Equipo. hungadornan equipo. Den nos gobernacion tambe a tuma nota tin algun cambio. Den parlamento? Den, no, den parlamento. Of den, den, top di ambtenarij. Den top di ambtenarij. Ja, ja. Den nivel di, di secretaris generaal, SG. Mm. Nos a tuma nota cu uh, probablemente señor, um, uh, ¿cómo se llama? Um, nos amigo Van der Horst ta sali di SG di uh, SOA, SOA. y lo bira SG di Um, BPD, cerca señora, sal cerca señora Larmonie Cecilia y ta bai cerca nos amigo Ed Martina. Martina. Mes na su, na su lugar, bo ta sal, ta sali ore for di uh, lugar di, di uh, SOA, bo ta ore señora Zus, señora Zus de Lanoy, ta bira e próximo SG di SOA. Consecuentemente, na, na, um, nos cerca nos amigo Henk Doorn, bo ta haña ora e cu señora Mook lo sali for di uh, Ministerio di Desaroyo Económico. Meio y lo bai ocupa e funcion di SG ad interim na Awo, te, Ministerio di net Enseñanza. nos ta Ivone, kon mi ta bisa bo, ami ta aprecia e tipo di konai dikon, pasobra segun mi dia ku KPMG a traha e E koki te koe nan ta tene den nan mente ku e SG ku SD nan lo mester ta politiek onafhankelijk. Anto nan mester ta inter bo bo mester por kambia nan asina ei. Anto ami ta aplaudi elei pasobra bo no ta keda vastgerust riba e mesun kos anto bo no ta adueña manera nan ta bisa na spañol e palabra ta bon adueña di e posishon. Meskos tambe mi ke pa tambe pa pa Bedrijvennan ku ta semi-gubernamental. Bo ta bin sinku aña bo ta keda nan, despues bo tin ku hala kita. Wanneer MC Trump ta tin wanneer doce aña sinta den e stoel, e koe nan no bai firma. Ki doce aña sinta den e stoel? Segun segun MC Trump no bai fin stoel nunca. No ta sigui. Eso sí. Eso sí. Ah! Fico ta hincami, yo estaba medio los mi nami, pero no te no no. Sigur mi no a bai nunca. Toma, ami, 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 ami no sale, mi, mi, mi tambe tuma nota di esei, berdad? Um, ami e pregunta ku, ku ta kere sega mi ta si uh, tin ora so, um, berdad mi tambe ta kere ku ta importante pa bo, pa bo ruleer, pa bo um, um, wak perspectiva nobo, etcetera, pero um, sigur pa ku loke ta trata um, continuidad, um, pero tambe pa loke ta trata conocimiento dje materia, etcetera, mi sa ku ta un aventura ku bo tin ku bai e style ei. Mm. Pues ya. Oh, um, bisa que pa mim mi cosa mas tin gana de algo, pero e asunto de afkeuring en verdad asina que nadie pone bon klaar. Kijk het qua APNA en verdad tin ora worden afgekeurd, APNA tin APC tin ne kaba in place. En verdad lo que en verdad lo que eh, oyente ta tras delante. Pero ta afhankelijk di bo cantidad di aña di servicio, etcétera, toch? Sí, anto den Anto caso esei ta di cruel, meneer pasobra mi aki, ke men- e ta hopi tiki. Juist. Anto hunto kuné a bini ordenando, e ta papia di eigenlijk un seguro di accidente in en door de dienst, un cosa di Ja. robot. E- Eigenlijk e palabra ta mas bien seguro ku no mester bai crea Ja. pa e vooral e grupo di risiconan, en nos papia ku nos minister di husticia, e grupo di risiconan aki nan nan crea un soort di seguro pa si un cosa sucede ku e pobernan aki pa Nan ta di dek. Promé ku nos bai over na nos amigo Minister di Hustisia, nos tin tambe un punto ku mi ta trese dilanti, no ku mi ta kontentu di skucha ke ta sosodé, pero ta un kos nos a atvertí, ta e penshonadonan di Enia. Nos a trece dilanti. Nos a canta. Nos a cant'é. Sigur un par di luna caba nos a tuma perde tempo, of perde tempo, tuma nos tempo di pasa den e documentonan. Pa un uno di doshen pico blachi, nos a pasa den dje dos bia. Pasobra nos nos tin e vonnis tambe di corte. Nos tin e e rapport cu e dos actuarisnan a traha. Nan tabata nan a sinti mas tristu, pero nan a baha mi e tristesa un tiki asina, pasobra nan ta kuminsá na sinkuenta, pero a kuminsá na binti si. Bo sa significa 20% Etienne? Hende ku bai ku Di penshon. kada shen lo 80 o so bo ta haña. Pero Etienne, ora bo bai ku penshon, bo no ta haña 100% manera bo ta tin último salarios. 70 bo ta haña. Bo ta bai na 70 kaba. Di 70 bo ta haña 80. Awor ku bai 20 hoki. Sí. Mas riba. Dus di e 70, laat nos kue di kada shen lo ku bo ta gana na salaris, bo ta haña 70 florin normal. Awor kiko ta pasa bo ta haña 80% di e 70. E hendenan ku ta haña penshun ta hendenan mayoria ta riba 65 aña kaba. Ta e momento di bo bida ku ya bo no ta vital mas. Ya bo ta pasa bo bergwensa na kas. Nos ta den un kos hopi serio. Taba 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 trese ku ene. Anto anto e hendenan e hendenan ainda no ta komprendé. Mi ta bisa mi Dios, nan no tin konsenshi. Tende nan ta bisa bo nan stima Kòrsou. Ta nan ta esnan manera Wills ta bisa ku ta para di kolèk den misa. Anto ta hendenan hendenan ku bo no ta ferwagt tu no. Ta Korekto, nan bo sa mira korekto. nan bale bo sa mira nan homennan. Rochelle keda ketu, no bisa No, no, nada. no ke papia riba e nòmbernan ei. Pasobra komo ta ta shon. Ta shon. Shon. Gobernador. Ah, bon. O man di director di banco. Anto mi ta jammer pasobra ami mester. Yudi, Yudi. Ami, bo sa ku Ey, wanta, un, un chef, un di chef nan a bisa ku e ta tin un trahador ku ta yuda un director di Banco Central ku nunka su bida e no mira, komo di? No mira nunka. No mira nunka na trabou. Pero di mes zin nan ta bisa bo Ki bo ta puntra? Bas di paga ta paga. Bas ta paga. Ata bo bas me a di baba. Si 90 ay bas ki me ayo. 93. Bo sa ki ta preocupa mi di cos aki? Pasobra mi ta mira ami mes. Mi ta papia di nuen, papia di mi mes. Ami a nace den un bario pober, bario di Palo Blanco. Mi destino ta ta ladron. No ta por otro. O bo nase den e barionan aki, esei ta bo destino. No, bo ta papia so mi, mi ta hunto, nos ta nase den mesun bario. Pero, pero bo destino, kuantu, kuantu, Ta mi destino e bon moki. Kuantu muchanan bo lanta kuné? Pero nos a lanta ku amor. Edukashon ku nos a haña di nos mama i tatanan, ta mama, tata. Nos por a kis pa bai bende droga, Claro, meskos ku e guy, bo ta kòrda su nòmber. Ben ku bo. Pero awe, ainda mi ta defendé E parti ku demokrasia ta naba ku bo bisa loke bo ta pensa, anto bo ta konstatá ku hendenan ku tabatin e bon, ku tin e bon, ainda ke mas sin kòrda riba e pober ku hende ta lucha. Pone su sèn un banda. Korekto. Awe. Chingbelia! Nos ta desgrasi'é sin niun hende pa defendé. Niun hende no ta saka niun man pa yuda e pober. Niun hende! Ora mi bisa ku nos ta den un neshi di bandidu, ta esaki nan mi ke men. No ta haña ta normal bo ta pèrdè un shete shen mil elo, shete shen miyon na un giro. Nobody worry, nobody care. E gai ku ta mester kontrolá, ku ta kobra Un EY ta sigui haña trabou di gobièrnu normal. Mesun nan no pasa. Pa pèrdè un punto tres milyar na Enia. No hende no ta kèr. Ni ta awor ku ta 20 por shento hende pèrdè di nan penshon. Anto e pobre hendenan no ta niun falta, no hasi nada pa hustifiká e pèrdida. Pero nan tin ku chup'é lembe. Penshon di isla ta máksimo 40%, ainda boso ta yora pa esnan ku tin 80% di 70 o hende ta bisa aki. Angelo, na final nos ta bai toka disco kita di nos amigu Boca Sami Yando Rek. Camino pober so ta feliz. Ah, nos amigu, ke me, Danny Cecilia. Danny Cecilia. Ta kanta e komposishon. Basa, basa. No, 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 esei, esei ta esun di um, composition di Ernest Thomas Willems. Esei ta nos pais. Lo que ta, lo que un pon por ta feliz. Wak mi ku kada fis y pretende que ta feliz. Minister di Minister di Husticia. Husticia. Bon dia. Bon dia. Contento di wak bo topa bo, minister. Bistié? Bistié, Papi bistié. no. Sí. Ta ta Eso bos. sí que no ta hinca den si Angelo no hinca. Sí, e tin gade, e tin gade. E tin gade, e tin gade. Okay. Na cabeza di sí, yes. Señor Hato, bon dia. Bon scucha no? Ya? Te scucha? Ya. Sí. Ah, también scucha mi me seca, pero bon dia, feliz meida. Sí. Welkom huntu ku nos. Welkom. Ainda. Ke hace con de atrás, show? No? Ya, nos técnico. Nos, nos técnico ta bezig kuné. Bo ta skucha nos? Sí, mi ta, awor sí mi ta, mi ta skucha bo stem bonita. Ah, ah, sorry. Ja, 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 ja. Sí, e dushi stem. Mi tin ku inke un bachi no, Angelo, kora mi ta kasá. Angelo, kada bicho ta skucha, ne? Minister, bon dia. Bon bini. Kontento ku bo ta huntu ku nos. Bon, felis mainta. Danki pa e invitashon. Riba e djasabra druk aki, pero ya, nos nos tin ku traha espasio pa boso. Nos tin ku kumpli, sigur, pa duna informashon i den informashon eduká. Korekto, mas importante. Nos a anunsiá for di siman pasá ku bo ta tei, pero pa motibunan di salú bo no por ta tei presente. Pero bo mester komprendé, momento ku nos anunsiá ku bo ta bini den e programa, señor minister, ku bo ta haña masha hopi programa, masha hopi pregunta mes, ku práktikamente mi no sa unda mi kuminsá. Nos a tuma nota ku bo pasa den e situashon ku bòntnan, mi no ta bai molestiá bo riba esei pasobra mi a komprendé boso ta ta diskutiendo ta na mesa. Nos a kai papia wòrdu ku señora Thais Isidora, ku a rekonosé ku djalun atrobe boso ta bolbe na mesa. Ta un bon indikashon, partidonan ta na mesa papiando, mi ta kere ta hustu ku normal ku nos ta bai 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 basha gasolin riba e kandela, pasobra nos ta laga boso den kombersashon. Pero si un di preguntanan promé ku mi a haña ta, Señor Minister, ki dia ta nombra un korpschef? Dikon abo bisa tur nan pone preshon riba bo pa nombra un korpschef? No, pasobra mi tin ku rekordá bo por tal tempu no ta bo ta seka, ta MFK, e partido ku bo ta forma parti dje aktualmente, a manda un karta pa medio di su nos amigo C. Van Heydoorn a bisa pa no nombra ningun hende pasobra elekshon a papia kla, nos ta bien den gobernador warda tur kos. Esei señor gobernador a hasi tambe. Awor boso ta ei, pero desishon ta kai. Dikon? Splika nos. Sí, mi ta kere ta ta na su lugá tambe ku e karta ei a sali akel entonces, pasobra eigenlijk wak, Un gobierno na momento cu e ta den baha, anto sigur despues di eleccion mirando e hecho e resultado di eleccion di aquel entonces, mi ta kere ta na su su lugar cu bo ta indica cu no, en berdad no tin, no mester tin mas nombramento te na momento cu e gobierno nobo sinta. Anto si bo para ketu na e dossier pa nombra E personanan den tim di maneho, nos para ketu ratu bo ta mira ku e vakatura a nan a habri dos siman for mi kabes promé ku dia diesnuebe di mart. I einanan bo ta kuminsá puntra bo mes, ok, kon bini dos siman promé ku elekshon, siendo ku ta tin un temporada tòg basta largu sin sin ku korpschef despues ku señor Sambo a baha. Ok. Despues e trayectoria sigui a bini e e werve en selectieprocedure esey a tuma luga e tempo ey djis despues di eleccion pasobra e e momento cu bo por a reacciona riba e vacaturanan tabata te cu diesnuebe di maart binti 21 djis despues di esey e procedura a sigui te ku a a skohe tres persona pa e tres funshonnan, ku ta e funshon di korpschef, e funshon di hoofdbedrijfvoering i tambe esun di hoofdrecherche en informatiedienst, hoofd RID. I e omslag a hasta sigui kana di di tal manera ku el a hasta pasa op stuk. Pues hasta un desishon a wòrdu tuma. Anto einana na momento ku e dossier a yega gobernador, gobernador a bisa no, esaki mi ta kere ta importante pa e tin e bendishon di e gobierno di gabinete Pisas ku lo tin ku sinta djis un par di dia despues. Na momento ku ami a drenta komo minister, bo ta haña bo ku diferente dossier, anto lokual ku mi a hasi ta ami a sinta ku mi sekretaris general i mi a bis'é, tende, ami ta un persona, kisas ta dor di mi juridische achtergrond, bo ta traha den un kuadro. Dus bo ta, ma dor ku Ministerio di Hustisia tabata un di e klientenan di mas grandi temporada mi ta den abogasia, dus mi tin bon konosimentu, mi konosé e ministerio, mi konosé su struktura. Mi a bisa mi sekretaris general mi ta traha den un struktura, pues mi ke. Mi a tuma nota òf mi tin konosementu di diferente leinan, maneho. Mi a tuma nota naturalmente di e akuerdo di gobernashon. E tempu ainda no tabata tin e programa di gobernashon vastgesteld, ta ta den konsepto si. I tambe nos a sinta kombersá di doshenan ku ta sput. Por ehèmpel, kosnan ku ta sput ta materialnan pa polis, un ehèmpel. Banda dje esei, en bèrdat e tim di maneho. E doshe di e tim di maneho ta basta basta grandi. I na momento ku señor Pisas a sinta, el a kondená ku politikamente e doshé no a kana bon. Pa e motibu ku mi a splika bosan ku eigenlijk wak tin hasta jurisprudensia ku ta bisa e seis luna ultimonan trata na hasi komo gobièrnu ménos posibel. Sigur evitá ku bo ta bai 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 sera kombenionan ku bo ta mara e siguiente gobièrnu ku tin ku sinta sin ku bo sa kiko ta e resultado di elekshon. Anto na na nan ta heme e seis lunanan promé den jurisprudensia bo ta heme esei yama afscheidsbeleid. Si mi por hasi bo pregunta, e parti di werving en selectie el a tuma lugar dor di un bureau independiente of ya bo bo ke mende ori eigenlijk in hoeverre bo por bo por categorisa algo independiente mes na momento ku bo ta bahando? Ke men E ta algo asina ku ta tuma lugá dor di un buró independiente òf ta. Bo sa e e e ta e ta varia, e ta dependé e e desishon ku e gobièrnu tuma. E gobièrnu di akel entonces a tuma e desishon di no nombra un interne werving en selectiecommissie, anto laga nan e ora bai bai hasi e e werving aki. Basta hende a solisitá, pues mi a yega yami ku un doshé basta diki. Anto mirando e atencion cu e dossier aki tin, ami a bisa como minister mi mes ke sinta lesa e dossier pluis e uit. Ta bon pa mi mi bisa bo tambe erbij cu mi mester a cuminsa drecha e dossier prome. Despues di cabe drechele mi a dicidi di sinta wak stap voor stap con tur cos a cana. Komo regeringsissue mi a indiká na mi koleganan ku ta dos dos kos sin, ta na hulandes twee smaken heb je. Sea bo ta stòp e werving, kuminsá kompletamente di nobo i por ehèmpel e ora ei pidi un eksterne atendé ku esei òf bo ta bisa bo ta sigui ku e trayekto pa nombramentu. Dikon mi tin ku hasi afwege ei tambe? Pasobra tin basta kos ku a tuma lugá ku desishon a kai kaba i ami tin ku wak e belastingbetaler, mi tin ku evitá ku gobièrnu ta yen ku un claim atrobe, ku banda di e echo ku nos tin dos persona kaba ku mi no ta menshoná nan nòmber ku tin e schaal ei kaba, ku mi ta bin yami ku dos tres mas ta bai paga, anto siendo ku banda di e dos tres extranan ei mi ta disidí komo gobièrnu di kuminsá un proseso di nobo. Pero boso no a informá nan ku nan a bira kandidato, dus de facto nan no por claim un posishon, toch? Nan a wòrdu informá? Sí, na na nan a sa wòrdu informá. Mi ta bai ma mas leu ku e doshé e doshé. De mala fe e gobièrnu anterior ta ta por informá un hende. Esei, esei mi ta, mi, mi ta lag'é meimei. Lokual mi por bisa bo ta, ami ta papia masha brí, masha kla, m'a yega haña ku e doshé a sa pasa op stuk. Op stuk ke men desishon a wo, a wòrdu tumá via, via di omslag. Anto ora e desishon ei wòrdu tumá no, bo tin ku bai kidou, bo tin ku bai ku koutela ora bo tuma desishon despues komo gobièrnu nobo, pa, pa bo no haña bo ku claims. Anto ku ku al. Pero si e si e si e término pa solisitá ta ta sera, segun bo ta menshoná diesnuebe di maart, mi ta puntra mi sorry, kon e proseso ta sigui ku eigenlijk e ta wòrdu. Mi ta kere ta p'esei ta p'esei nos minister president a kondená e e manera kon e e e solisitut kon e prosedura a kana pa ku habrimentu di e funshonnan aki te na bai over na tuma un desishon, anto einana ya bo bo por diskutí pasobra ya e e e e gobièrnu anterior mi ta imaginá mi kaba ku e ta e ta bisa si pero ta lopende zaak. Sí. I ta importante pa nos pa nos kòrda tambe ku Ministerio di Hustisia a keda kasi un aña sin sin minister. Ke men en prinsipio E e termino ku bo ta menshoná ku fecha tempu ku e kos ta andando kaba, pa tuma desishon tambe mas tempu a pasa. Si, wak, bo, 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 bo ta tin un, un minister di justicia, pero ta tin dos pech. No, but nos, juist, nos sa ku den, Awor, mi den sa ku pa buki práctica. pueblo. No, den práctica Ah. nos tabata sa ku ta un, Ja, pues na, un na formalidad. mo- momento ku madrenta ku bo haña un dossier dik asina, anto bo, bo, bo sa ku ta funciona alto den um, gobierno. Banda di esei, hasta e decisionnan ku a wordo tuma kaba, anto pa evita claims, mi ta haña mi, mi mes komo mi, mi minister di bai atende e dossier. Anto ta p'esei bou di di ami mi ta aseptá ku el a tarda un tiki, pero ultimamente mi a bisa tambe ku gobièrnu a tuma un desishon ku ainda mi no ke divulgá, òf ami komo minister a tuma e desishon, pero gobièrnu komo doño di trabou al fin al kabo ta un voorstel ami ta bay hasi pa gobièrnu tuma e Desishon ei m'a kuminsá karta e an kaba, anto esei ta pronto mi ta spera pasobra mi a duna mi palabra ku pa sèptèmber lo tin un duidelijkheid. Dus den sèptèmber aki mes lo lo anunsiá kiko ta bai pasa. Awe ta dies di sèptèmber. Awe ta dies di sèptèmber. Pero pero tòg mi ta sinti sinti mi tin ku bis'é mi tin ku sinti e kos ta mi punta lenga. Ta un echo ku Gobierno a tuma un decision. Señor Pisas a tuma un decision. Señor Pisas a traha for señor Wernet. Lamentablemente e no a haña e firma di gobernador y awe mi a comprende señor Wernet ta na na otro polis, osea ki ta otro polis KP KPNA of KPBC, pero e ta na Interpol mi a comprende. Dus esun cu falta ta señor Ellis cu su derechi cu si nombra otro hende lo bay corte. Pero ta un cuestion cu gobierno tin cu tuma decision. Anto esaki mi ta haña e cos ta gewoon nos ta sorry minister e nos ta un ta un ta un ta un so ta dagkracht. Dicon? Pasobra bo ta tende tur dia e situacion na polis. Anto un hende kere mi na polis sigur cu e ta den un posicion di waarnemen tur hende ta keda. Kon tene kos ta muhá un ratu rustig. No ta sali pasobra nan tin miedu ku nan a wòrdu bulá. Asina difísil e kos ei ta pa mi komprendé minister, pero e hende por komprendé pa bo por hak de knop dor. No, no. Wak, ami, ami ta un hende, si, sigur tur ku konosé mi personal, mi ta un hende di tomo di desishon. Ami no ta gusta bira bira, mi no ta un hende di nonsens tampoko. Pues, asa bo por yega serka mi ku algu, Nos a tuma e decision, pero e dossier aki manera mi a bisa ta algo cu ami di mi mes ta bay atende y mi a wak door cu mi a tende asina tanto cos cu e werving tambe no a cana bon of ta tin cosnan cu a cana robes bo tin e parti cu a duna palabra na e hendenan ba keda tambe cu e parti cu ok si dado caso scoge nan bo tin cu bay haci un veiligheidsonderzoek cu tambe ta dura tambe ta tuma su tempo pues ta Proceduranan cu bo tin cu tene cuenta cune na momento cu bo tin cu tuma un decision. Manera mi a bisa pronto, y pronto mi ke mendi den e luna aki, locual mi, ma mi ta primiti awor aki den bo programa cu september ta bay haya un duidelijkheid tocante di e dossier aki. Banda djesey no ta e team di maneho di Cuerpo Policial so, ta den un un laga mi mi un incertidumbre di of of ku tin Crisis di años tin maneho tempu eigenlijk. Crisis di maneho. So mi di di ne neem waar. Wak bo tin bo tin tambe personanan na SKK por ehempel ku tambe um, pa años despues ku e e functieboek a wòrdu vastgesteld e middenkader no a wòrdu poné den funcion pa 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 años. Anto ta un problema tambe ku mi a yega a heredá, anto ku mesora Konseho di Minister a bai di akuerdo pa bini ku un grupo di tarea pa por atendé spesífikamente ku esaki. Bon, minister, mi ke, mi ke, mi ke, si no, dis, dis, no, mi, nos tin 20 minuto, e solo punto ku nan ta bayendo Pa nos ban marcha op pregunta anto pa nos contesta nos conciso. Otro biaha ora bo sa invita mi hasi programa dos ora. Ora bo e ministerio ta ministerio di mas grandi. Esei mi ta bai punto. Anto mi ku kuminsá manda un saludo pa e personal di tur lado di organisatie ku mi ta sigur Tambe lo den sintonia pasobra ta su ex coleganan. Sí, anto nan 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 ta trahando tambe awor aki. No, pues mes manda un saludo pa nan. Ah, ok. E mi sa ku radio nan ta wak ta hanchu hanchu pa bini nan. Anto pasobra mi ta sinti ku tog nan tambe tin ku haña atenshon. Claro. P'esei mi ta bis'é tambe, ei tampoko no tin hefe. Korekto. Ta, ta, tambe e, e, e nan tampoco, en verdad, of tin, tin un hefe, hefe suplente, tin, e tin basta tempo como hefe suplente, um, manera bo sa, gobierno di Kòrsou a bai di akuerdo pa habri 12 vakatura pa kada ministerio, pero e dossier pa um, un, un director di servicio di admision, toelatingsorganisatie, tambe ta un dossier ku mi a yega haña wantá. Anto kisas ku bo bo tuma kontakto ku nan, un saludo pa nan, nan ta bisa bo ku manera ku Hato a sinta mesora Hato a pone doshé kana ku esei si ta un un biro eksterno, SOAB, ta bai yuda ku e Por fabor, por fabor. Ta bai yuda, ta bai yuda ku e werving en seleksie aki. Mi ta. Tur trabou ku antes ku otro hende ta hasi, SOB ta hasi. Laga mi splika bo. Belastingdienst mester hende ta SOB ta hasi werk. Laga mi splika bo dikon. Laga mi splika bo dikon SOB ta hasi. Den kortiku to? So mi tin, mi tin, si? Dos minüt. Ora mi a tuma nota di e dossier, ya SOB ta tin opdracht kaba. Ah, ok. Bo a komprende? Anto atrobe sierto desishonnan ku a wòrdu tumá anterior bo no por yega drai nan bèk zomaar. SOB a a haña opdracht i segun mi, esei mi lo keda debe bo, nan hasta wòrdu pagá kaba. Oh minister, pero dikon, Pero- dikon, los pero, e hecho ku tin hefe si of no, dikon kos ta tarda e ideanan asina tantu? Ki, ki, kiko eigenlijk ta tarda? Pasobra Bo ami, manda ami tin petishon, shet, bo- shet, bo- shete luna, segun mi shete luna, di, di marte ku te ku september, na, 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 sigur pa e dossier aki no a tarda, pasobra e dossier ta kla, ta e, e vakatura tin wòrdu publiká. No, loke mi ta referí na un hende manda un petishon pa un estranhero bini, e, e ta tin e, e goedkeuring kaba di SOA, Aha. Te kon wou ki tabata anda riba kopi kliente? E koe no por sali pasobra no tin personalnan di. No, wak, wak. Servisio di admishon tin diferente reto ku tambe ta un un herensia ku mi a yega e no esei so ku mi sa di dje. Anto e retonan ei tambe nos sa trahando riba dje. Wak, en berdad tin problema cu personal, esey ta ministerie breed y cada bes mi ta splica, no na comunidad so, pero na mi coleganan tambe, Ministerio di Husticia ta hende. Bo por digitalisa cuanto cu bo ke y esey nos ta bezig ta haci tambe. Dus na cada cada parti cu por digitalisa, ta digitalisa. Pero al fin y al cabo Ministerio di Husticia pe duna e servicio na nos comunidad e mester hende. E polis, e e e e e e organisacion di di cuerpo policial mester hende pe por duna e servicio. Bo no por digitalisa ora cu un persona tin mester di asistencia. Servicio di admision mesun cos. Bo por digitalisa te caminda cu por. Anto bou di señor Pisas a lansa un website, anto riba e website ei awor aki tin espasio pa bo por hasi bo petishon, lokual ku servisio di atmishon ta bezig ta hasi tambe, nan ta bezig ku un kampaña di informashon. Mi sa ku bo sa a ripará pero na Facebook awor aki ta kan kan. Pasobra fei na momento ku señor Pisas a sinta el a indiká ku hey mester informá pueblo mas tantu. Bo tin ku eduká pueblo pa nan sa ku via di e e e kanal digital tambe bo por hasi petishon. Awor en bèrdat bo tin no solamente e parti ku nos tin un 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 onderbezetting pero bo tin ku tene kuenta tambe ku wes a yega di indiká na servisio di atmishon hey tende no por ta asina ku na momento ku falta un òf dos dokumento bo ta sigui ku e proseso anto bo ta ninga e pèrmit. Mester duna e hende e oportunidat pa e por entregá e asina yamá ontbrekende stukken. Anto esei tin ora ta pone ku e kosnan ta tarda. Dus Hopi bia ta blame servicio di admision cu nan ta tarda, pero hopi bia e persona of e instancia no ta entrega e documentonan completo. Pero sikiera manda bisete si nan Ta, ke. ta, e, e, einan, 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 einan mi ke yega, cu cual ta wordo haci tambe. Pero einana tambe, ora cu bo splica e persona cu hey, um, bo falta dos, tres documento, por ehempel, cu ta un geboorteakte cu tin un bai, bai busque na Venezuela, E e e doshienan ta on hold. Paso mester warda e persona bini, anto al fin y al cabo a disidí ku no, ta ta pone término. pa denter di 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 cual e persona tin cu entrega su su Tin un documento, anto si término esei tambe no dentro di pasa. cual e ta haña respondi bek? Esei esei ta Sí, e. esei ta segun hurisprudencia cuater luna, pero mirando e e cantidad di peticion y mirando e situacion na servicio di admision esei ta tarda un tiki. Locual nos a haci, nos a tuma hendenan riba contract pa asina yuda e servicio. Banda di esey, manera mi a caba di bisa awor, nan a haya oportunidad di mi pa por traha overtime cu ta riba djasabra y si por riba djadomingo tambe pa asina por yuda cu e achterstand. Bon, tenemos tenemos papia obviamente minister, dos caso cu ta tardando ta e nombramento di e e e hefe di korps, di korps, ba ba bisa caba cu pa e otro siman September caba mi ta verwacht cu di 5 di september nos nos tin nos tin esey. E caso di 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 tur naturalisatie segun ami ta mucho mas facil pa bo tuma un decision dje pasobra mi no ta mira mi no ta mira cu por haci nada cu no ta nombra señor Nicolas cu tin hopi aña caba den servicio anto un minister di husticia ta para pa husticia e no por comete un inhusticia Con e señora. Bisando esey nos por bay otro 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 tema numa, bo tin tambe grensbewaking. Pa mira, pa mira, esa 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 E ta nami oportunidad, pa mira. externo. Sí, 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 sí. Le lo ayudado masha bien nombramiento. Sí, pero a mi ta mira. Nos tin prison, nos tin brandweer, nos tin grensbewaking. Correcto. Conta cu tres nan. Correcto. Bo sa pa loke ta trata brandweer esei tambe ta den e djesosa. Als het goed is ta fin di e luna aki of kuminsamentu di òktober e vakaturanan lo sali, e tekstonan lo sali den kual tur hende ta haña oportunidat pa por reakshoná riba esaki, inkluso esun di servisio di atmishon, señora Nicolaas ta liber pa solisitá. Ken ta ken ta kua kompania ta? No, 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 no. De, wak, e, esun di servicio di admisión ta SOB, pues ese ta un trayecto ku mi a binda aña ta kana. Correcto. E sobranan, um, mi a tuma e decisión di lanta un um, comisión interno, anto ku ta bai um, atende esaki. Bon decisión. Awo, ori, brandweer ta den um, Bra brandweer ta den botin, wak, lo, e, e decisión ku, ku mi a tuma, Mi mester a skohe. Djesdos ta hopi tiki, sigur pa Ministerio di di Hustisia ku tin basta vakatura, basta vakatura kritiko. Mi mester a mi a tuma e desishon a base di na unda e sapato ta primi mas tantu. Anto esei tabata Bureau Voogdijraad ku pa años e sapato ta primi na nan ku tin hopi pero hopi keho ku doshenan no ta kana, nan ta bin haña onderzoeker for di mi kabesa kuater na UO reclassering enanan tambe ta un UO ku pa años a wòrdu lubidá pero nos tin ku kòrda si ku reclassering ta hopi pero hopi importante wak kombatimentu di kriminalidat no ta un un ròntje ta si si bo no kòrda riba resosialisashon Bo tin un problema serio. En ta bay residia op un momento. Korekto. Reclassering tambe haña e komandante di brandweer tambe la tambe haña i na mi wak. Ah, nos tin un mi sa ku bastante na altura pero nos ta lantando un uitvoeringsorganisatie nobo ku yama Justitiële Jeugdzorg. Esei ta e tres stichtingnan, Slachtoffershulp, IAC i tambe GVI huntu ku Voogdijraad nan nan tareanan lo bini huntu bek den un servisio ya asina nos por duna un mihó servisio na nos komunidat. Pa e birou ei tambe tin tin mester di un direktor. Mi ta bai papia ku bo un beki over di Venezuela, tres hende sa reina, nos ta bai papia tambe un beki over di E lus, e manera ku nan ta kore outo riba Kòrsou, ku nan ki ki nos ta papia di escort service ku ta den Kòrsou. E glas pretu nan ku e glas pretu ku a wòrdu publiká i no a wòrdu publiká. Un kos ku ta si un kos ku ta masha no ta lanta kabesa wak ta di un señora òf di hopi un grupo di damas. Mi ke pa e señora, si nos tin e señora na liña now, Angelo, e ta splika su situacion ta babo duna nos bo opinion riba dje. Señora Sandra, bon dia. Hello. Si, bon dia. Buenos días, ¿cómo están? Muy bien, gracias. Señora, bo por splika nos e situashon di di ku bo ta den dje awor aki? Sí, señor. Eh, bueno, muy buenos días para nosotros también. Quisiera eh, pues, explicar el tema es que somos un grupo de madres latinas, entre colombianas, venezolanas, creo que también hay dominicanas que tenemos eh, hijos por eh, por lo menos mi hija tiene su nacionalidad, su pasaporte holandés reconocida por el papá y el papá pues no responde o no se hace responsable de ella. Yo tengo ya dos años tratando con voz viral respecto al caso, pero ellos no, no me dan una respuesta concreta. Incluso la Corte colombiana mandó la solicitud formal porque hay un tratado internacional al cual pertenece Países Bajos, eh, incluida la isla de Curazao, Aruba. Bueno, las islas también están allí en este tratado, eh, donde especifica pues que eh, tenemos derecho a pedir alimentos en el exterior. Y la Corte colombiana, cumpliendo con todo lo referido, mandó la solicitud a Bolívar, pero hoy, tres meses después, ni siquiera contestaron si habían recibido la documentación o no. A mí personalmente, ya tenía el caso y que estaban esperando respuesta de él. Entonces quisiera pues preguntarle al señor Ato qué mantenimiento, mantenimiento o qué solución se le está dando al caso. Ok, señor Hato, no, va como de tin grupo di mamanan, lo sa di como ta si pregunta aki, so ma mira mes un situacion cu a tuma lugar cu dok maatschappij cu a para na Merca e cu a boldo bula den nos cara, despues nos a yama nomber cu nos no ta awor cu tin un grupo di mamanan cu a bay corte, no hay razon pasobra cu parce cu e personanan a saca nan den estado e yu a nace awor nan no ke responsabilisa. Kico Bo sa, bo sa di tipo di kasonan ki nan, kiko nan por hasi? Sí, um, um, mi, mi sa ku mi tin mag di probechá manda un saludo pa señor Meinder Royer, pasobra um, e ta e persona ku a aserká mi um, tokante di e kasonan aki. Dus e a pone mi na altura I mi a bis'ele ku mi ta bai hasi lo posibel pa por yuda e personanan pasobra nos t'ei pa sirbi tur persona ku ta den un situashon sigur asina aki via di Voogdijraad. Mi ke bisa e promé kos si, ta responsabilidat di mama i tata pa kuida nan yu. Esei ta promé kos. Dus no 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 ta e bedoeling si ku ta gobierno ta tuma over um, re, responsabilidad di No, lo, segun mi lo ke señora ta explica ta netamente ku um, e ta segun segun mi ta comprende bon, señora no ta bibando ni na Kòrsou, ta bibando den exterior ku e yu aki ku awor rekonosé, yu tin pasaporte tur kos, anto tata tin ku duna alimentatie. Anto e parti ei no ta sosodé, nan no tin un manera di, no tin un instansha ku nan ku nan por bai pa forsa, pa pone un beslag, pa ke di ki manera nan por haña e alimentatie ku nan tin derecho riba dje ei. Sí, pa, pa, pa ku esei mi a instruí Voogdijraad. Despues Voogdijraad a manda indiká mi ku nan a kuminsá e proseso pa yuda e personanan aki kaba. Pues esei ta den proseso. Lokual nan tabata sintá kuné ta ora ku nan risibí e desishon di korte di Colombia kon nan lo tin ku bai implement'é. I pa ku esei tin un verdrag, segun mi ta verdrag di New York, i e verdrag ei ta indiká presis ku e e desishonnan aki por wòrdu usa aki na Kòrsou, pero si bo tin ku kana un prosedura lokal na korte pa asin'ei por haña bendishon di korte aki na Kòrsou, pa pa mi splik'é plat. Pa asina ei bo por bai over na entre otro pone beslag of of responsabilisa e e tatanan. Men de facto señora tin ku bai señora tin ku bai korte bai ku e ku e veredicto ku tin di Colombia e tin ku bai korte por ehempel akinan e ora ei pa Kuminsá pone tata responsabel of pa kuminsá, sí. Sí. Awor un un kos sí, e mes tambe no no tin ku hasié por hasié via di Voogdijraad sí. Oké. Voogdijraad ta yuda ku esei, pero mester tene kuenta un par di kos ku Voogdijraad ta konfrontá kuné. Tin ora e tata no ta ni na Kòrsou. Banda di esei tin sierto di e kasonan ku nan a aserká e tatanan, pero nan ta bula pipa indikando ku no, nan no ta e tata. Oh. Nan a rekonosé yu. De, de caso aki, pero mi ta imagina ku lo tin otro caso no caminda ku Ah, no, sí, sí. e señora aki su yu ta reconocí tin pasaporte, pero mi ta imagina ku tin berdad tambe ku No, Ku- pero, pero doy para hacer nos misterios. Sí, No, Pero no, ta- no. ta- ta- Bo mester ta- tin un manera di ta- proba si ku bo no ta e ori. Correcto. No, no, e Bo- mama bo- no se proba ku te, ku te tata. No, pero tata mester cooperá. ¿Me entiendes? E tata mester cooperá pa por proba ku e yuda di dje to. E tata no ke cooperá ta kon mi ta hasi? E, e pa, pa, pa loke ta trata voogdijraad, e ta inkiet den un hoeki difícil. Pa e, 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 e lokual ku abo ta indiká. Rochelle bo creen. Di, di Sí, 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 e di lokual ku Ro, Rochelle. Pasobra ku e um, voogdijraad tuma kontakto ku e tata, e tata bisa ku No ta um, mi no, yu. no, no ta mi yu, anto e e e no por sigui verder. Anto e Rochelle, mama, imagina lo, bo lokual tur e hende mama mi- tin ku hasi, e tin ku kuminsá un, un, un kaso na Kòrsou pa asina ei bo por um, stel vast ku um, e persona te tata. Pero esei tin, tin gastonan mará na dje si, ku ta Korekto. e mama na, na Tin ku Colombia bai tin ku bai hasi. Anto ora ku ora ku resulta ku si bo ta tata dje yu, e gastonan ku m'a hasi ei. Verhaal. Unda unda mi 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 por verhaal nan? Bo ta verhaal riba ta. Sí. Bo por imaginá bo ku tu mama tambe bisa Alison No, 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 no. Mi na yu. Ami, ami, bo ta wak yu na bo ta solo dime si Ma, ma, ko- ma como nesse senhor Royer a bisa na, na, nan tin nanishi yu Kòrsou. Ken di su participacion esnan na Hulanda, bo por sigui e programa desde awe, bo por sigui programa di nos tambe via entrevista ku nos ta live riba nan tambe. Dus pa esnan ku ta Hulanda i of ku ta aki na Kòrsou of unda ku nan ta, nan por sigui e programa awe desde awe, nos ta riba entrevista ku tambe. Un hende manda bisa ku dos aña no tabata sufisiente pa e mama nase pa papiamentu. Sí, sí, sí. Sí. No, que ora e señora a contesta, tur e mama a contesta, Voogdijraad Voogdijraad. Sí, un, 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 un cos sí, sí, un cos sí, si, si, si mi mag agrega, si dado caso um, e señora no atende nada di Voogdijraad, tuma contacto cu Voogdijraad pa sigui atende ori. Se Anto, tocando pa um, tur sa mama, si- no te pe señora aki, so pa tur mama nan Correcto. ku tin yu di Kòrsou Correcto. ku ta rekonosé, un bia mas mi ta pone bon aksento, ku ta rekonosé ku nan ta nan ta tata kaba. Sí, anto Voogdijraad den den futuro tambe lo lo bai bini basta kambio, so esei tambe ta un organisashon ku mi tin atenshon na dje. Por ehèmpel mi ta tende ku tin alimentashon ku ta wòrdu laat pagá. Antes ta ta asina ku e personal di Voogdijraad ta kana bai banko, bai para den rei pa asina por depositá E montante aki awor aki nos tin online banking, pero ta un organisashon ku asina ku e e organisashon nobo lanta otro aña ku Dios ke, nos lo bai bini ku kambionan tambe pa tin un mihó efisiensia. Interpol ta pidi ki dia bo ta kòrda riba nan pa loke ta nan bevorderingnan. Sorry, sorry, ki? Interpol. Interpol. Bisa Interpol den Teram ta na rei ta wara. Sí, bisa Interpol en berdad mi tin atencion pa tur organisacion cu ta cay bou di mi y pronto nan tambe lo tin claridad riba um, locual ta ta bay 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 pasa den den nan organisacion. So Interpol nan no tin niun instellingsbesluit. Dus pues pa pa bo por comprende envergadura di e dossier. Nan no tin niun instellingsbesluit. Ta un persona so ta nombrá den un funshon banda di esei bo tin un disputa den e dossier pasobra bo tin dos tipo di functiewaardering pues ta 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 tambe ta un dossier ku Nos tin debido atencion na dje y cu pronto lo bini claridad. Mi no ta bira bira pa tuma decision, mi no ta bula un pipa, pero mester tuma decisionnan bon si, mester pone cosnan na ordo tambe. Na, na. Eh, Quincy, nan di, nan di Quincy di un bom amigo, nan, si, si, tu kota bai, ne. Fupa, hup, hup. Doshé, doshé di, di Interpol ta temporada di señor Gregorius no ta for di problema. Correcto. Entonces, Jason bi bi No, nan di- bieri, den pa pa Interpol po tin- como ne, no, ki nan tipo di- doshé ta? Nan di tin un grupo ku ta tene abou, un tene nan kon nan por bin kla, anto tin un un hende si ku ai dos aña pasá tokó wòrdu regla nèchi be. No, ba, pero P'esei ta nombrá ahorita. P'esei es un persona ta nombrá bo gemeente. Esto a keda ketu, Ketu, ketu. Minister, bin bek riba e hecho esun di Ferreira ta pasa caba, danki Dios e mama no tin e problema ey cu e tambe lo tin cu proba ta su yu, pasobra e pasa otro ta su yu. Mama si por Sí, ninga ma, yu. ma, mama sin por ninga yu. Mama sin por ninga yu. Pero um, nos tin na prison cu bo pasa bay, nos tin señor Floran cu a bay cu pensioen, um, ta bin win nos lugar. Bo ni burape. Tin un bureau, tin un bureau te bay así tambe. Bo ta serio, bo sa. Alison, mi kisa nacional tin bureau, bo tin ese caba. Nosotros Ey, sigo ibu eh, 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 no sin solicitar, só tiene kama. Sí, esei bo tin atenshon pe tambe. Uh, sí, mi tin atenshon pa pa um, SKK tambe. SKK nos sigo tene kuenta ku e grupo di tarea. Um, ta bewa no solamente e personanan ku no a wòrdu nombrá den un funshon, pero nan ta e ta bewa hinter e e um, buki di trabou ku tin. Pero pero bo asesor, bo profesor, asesor, um, Prede, pre, profesor, um, señor Pisans a nombra un, un comisión di tres damas, segun mi, um, ke pasa nan? Nan a kai na awa? Ke pasa? Nan a muri, un morto natural. Mi sa, mi ta puntra no, dor ku mi ta tuma nota ku a nombra e vrouw ku ta na PZ ki nan, el a bai prison, mi sa ta kai la kai será idea, pero nunca mas Bon tende no di tende di grupo ei. O mi tende tambe no tin un grupo nobo. Sí, en, en, en berdad, um, um, señor Pisas, temporada que ta minister di, di Justicia, a, a, um, kier a formalisa un, un grupo di, di ter, tres persona. Um, na momento ku ami a sinta komo minister, ku mi a mira e envergadura di e problemanan, um, mi a bisa ku no, ami ta bai un otro ruta. Um, i mi a bisa e ora ku mi ta pidi konseho di minister komo doño di trabou ban hasi, ban um, lanta un grupo di tarea ku mas tantu persona i e duna e, e grupo di tarea aki mas tantu tarea pa asina nan por atendé ku no solamente um, un parti chikitu pa loke ta trata personal, pero sino um, hinter e, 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 e personeelsproblematiek ku tin inanan di team di maneho bini te abou. Banda di esei nan lo bai Tuma nota tambe di e gastunan, pasobra mi no sa ku boso ta na altura, pero prizòn ta un di e organisashonnan ku ta pisa hopi riba nos begroting i nos tin ku ban wak na unda ta kòrta òf na unda ta kue un parti di gastu akapar'é un otro kaminda. Manera mi a bisa, prizòn tin potenshal. Nos tin ku no solamente tene kuenta ku nos tin ku atendé ku e problematika di personal, pero nos tin ku atendé ku e problematika di resosialisashon tambe. Un di kaminda fásil pa nos por kòrta rápidamente for mi kabes, kushina. Bo tin un kushina ku a wòrdu uitbesteed pa kuantu? Un punto sinku pa aña? Sin openbare besteding, sin nada. Un par di aña kaba. Anto esei, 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 esei ta un di e, e um, um, tareanan di e grupo di, di trabou tambe. Dus bini ku proposishonnan kon nos ta bai atendé ku e kushina. Pasobra awor e kushina a wòrdu drechá, e ta kla, pero no tin nèt en nada den. Pasobra tin semper mueble, pero tin semper ke ta paga 1.5 miyon na na un un catering externo. E konan ki ta Korekto. imposibel. Anto Bo bo sa, kere bo sa, ku ta pasando den e pais. bo sa, ora, Anto ora mi, mi prisioneronan ta bisa. keke kuminda un ta bon tampoco. Korekto. Anto ora mi bisa ku prizòn tin potenshal ta pasobra ora ku bo kaba di atendé, bo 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 trese kushina bèk paden, bo bo por hasta sòru pa bini ku formashon pa e detenidonan den Klaro, kushina. mester, e kushina, e e e e gai ku siña kòki den prizòn no, ora sali afó nan ta sali ku un oportunidat ke bo por traha na kualke restaurant òf òf un bisa hotel pasobra e e ta siña disiplina e ideanan p'e periodo ku ta tei. Ami no por kaba di komprendé kon nos por disidí den pais aki bai bai duna un kliente efo 1.5 mion. Pero nos a sigui. Anto wa wa mi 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 ta bai mas leu ku bo pa promé nos terminá. Mi ta trahando riba un plan tambe pa wak si tin horecabedrijven ku ke bini bin duna les i denan. Anto esei e ta yuda kuné ku e detenido ta netwerk tambe. Ku ora e sali mas fásil ainda e pone trabou. Kisas nan por hasta traha kos pa nan, eh? Ke men, ke por ta un win-win tambe ku nan ta traha na momento dado kosnan ku e horecabedrijf ta bende pafó. Ke men e por ta hasta algu ku bo ta bo ta krea un negoshi mes kuné. No ta djis kome, pero tambe kushiná pa pa bende. Pa nan mes. Minister, pa bin bek riba e parti di grensbewaking, tin un situashon kaminda Bo tin un parti di grensbewaking oki mi a comprende pa trece den cooperacion cu Hulanda a bini Massachusetts ta wak nos grensnan tambe na aeropuerto? Sí, wak. Tin nos tin landspakket y tambe JVO, e plataforma cu tur e ministernan di husticia ta sinta hunto y nos a yega na acuerdo cu otro cu nos tin cu ban sòru pa fortifiká nos fronteranan den Karibe, pa asina ei kombatí kriminalidat ku ta drenta via frontera tambe. I pa e motibu ei a yega na akuerdonan konkreto ku otro ku kuminsando e aña aki no solamente Kòrsou pero Aruba i tambe Sint Maarten. lo wòrdu fortifiká ku entre otro personal. Dus Koninklijke Marechaussee ta bin yuda nos na frontera. Banda di esei lo tin un un twinning, dus ku nan lo bin yuda tambe dor di eduká nos personal ku nan konosementu. Banda di esei lo tin training on the job. I tambe si ta nesesario nos lo sòru tambe pa esei ta si ta nesesario entonces si tin oportunidat pa e e personal por biaha tambe den Caribe pa asina e por haña bijscholing. O douane tambe ta ta douane tambe ta ta pa bin abou boso no kon leu esei? Kore esei es douane tambe ta un parti di e proyekto dor ku nan tambe ta sòru pa nos frontera. Con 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 leve seta esei mi ta lag'é na na mi mi colega Silvania cu lo tin mas. E mo verwijs ons na bo. No, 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 no. Sí, el a bisa nos Sí, grensbewaking ta minister di Grensbewaking, pero douane no. Douane, douane en cu tin di haber cu grensbewaking. Correcto. Sí, el a bisa nos tin di haber cu bo. Nos No, no, du, douane ta kai bou di ministerio di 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 no finansa, sa, ministerio di nos hustisia. tercer dilante de di no e douane ta Eso na aeropuerto. Ok, pero E in, douane in, cu ta in in sengnan di belasting, anto bo tin e douane cu ta atende cu grensbewaking. Anto esun cu ta atende cu grensbewaking ta kai bou di minister di hustisia. Ok. Ah, mi no a No. comprende asina. Mi, mi, mi tambe sa den No, mesun mi, mi, entrevista, mi mi tambe tambe ta comprende cu duda. ta tin grensbewaking, ta tin. Ma escuché e entrevista dos biaha. Sí? Sí. Ok. Sigur, sigur. Bon, es No, por ta, depende, paso ku, ku mi, mi ta kore la kabe ba foi, foi Christopher, dus por por ser ta un poco cansá. Pero no, du, douane, ni, ningun, ningun tarea di douane no ta kai bou di Ministerio di Justicia. Uh, pero in, in ieder geval esei no ta kita si ku um, ta traha huntu. Paso um, mi ta bisa ta huntu nos ta kombatí kriminalidat. Mi a bisa semper mi so tambe komo Minister di Hustisia no por kombatí kri, kriminalidat, paso kriminalidat ta bai mas leu pa bo prevení kriminalidat. Um, nos sigo sòru pa nos problemanan sosial wòrdu atendé, nos sigo sòru tambe pa nos tin un bon enseñansa den nos komunidat. P'esei tambe um, m'a um, sinta òf i lo bai sigui sinta na mesa ku mi kolega señora Larmonie Cecilia pa nos por bini ku um, plannan konkreto pa por atendé ku um, prevenshon di di kriminalidat, meskos ku um, mi kolega señor Van Heydor. Tambe nos tin um, planesnan konkreto ku um, nos lo pone riba papel pronto pa entre otro e proyektonan aki via di Fondo di Kriminalidat, e espasio ku tin, nos por um, realisa e proyektonan aki tambe. Ami um, kier a puntra tokante di skol di polis, pasobra um, um, tin rato ku uh, no a habri grupo no. Mi, mi, no, mi, mi ta kere tin importante pasobra tin uh, muchanan toch uh, young hobennan ku tambe ta disidí of uh, lo tin gana di por uh, kuminsá ku nan karera. Uh, sin embargo, awor aki tin kuansa aki ku ta otro tanten paso um, no ta habriendo uh, opleiding. Sí, wak, um, luna pasá mi a kaba di hasi un inventarisashon kompleto di henter kuerpo polisial pa loke ta trata personal. Nos a inventarisá tambe e funshonnan krítiko i nos a para ketu tambe den echo ku e último klas ku a wòrdu habrí ta for di 2018. Despues di esei niun klas mas no a wòrdu habrí. I esei ta un preokupashon grandi di mi. P'esei mes mi ta na mesa aktualmente ku mi kolega señor Silvania den kuadro di H1 Landenpakket pa mas pronto posibel nos por haña e fondonan nesesario pa nos por bai over na habri klasnan. I nos ta yegando na un na un akuerdo ku pronto nos por habri skol di polis, pues mi ta mi ta premirá ku promé ku e aña aki kaba nos por habri klasnan. Awor ami tin un petishon, entonces esei na mi kuminsá bisa ku ta gratuitamente ku bo por hasi un apelashon riba mi pa ami hasi screening pa polis pa bo. Ok. Pasobra Bo, bo tin, bo tin un bureau? Mi ta lanta un bureau hoy. Pa nos hasi screening No polis. samenwerking No, pero ami, ami, Pasobra ami, ami, ami ta ami, bolte pasobra mi ta kere bo tin un preocupacion. Contami. Claro, dikon? Pasobra mi no ta reconoce e korpspolitie aki. Ok. Ami, ami a bini den un korpspolitie kaminda nos un Ta tabata backup pa otro. otro. Awendia e kos ku mi ta tende ku ta pasando den korps aki, Mi ta kere ta no ami so, hopi di esnan mas bieu ku mi, bo ta haña bèrgwensa. Anto mi ta kere e koe ta kuminsá na opleiding. Ai mi ta kòrda. Òf na e kabes. Na e opleiding ei e ta kuminsá ki disiplina ku bo tin ku bai pasa den e kòrs. E kabes. E minister, e kabes di korps. No, pero e minister, E kabes di korps ta, ta, minister tene di, di orgie ku, ku escort ke kon minister. No, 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 no. No, awor ko serio, minister. No, apa tene kon aí, minister? Minister tene na aí. Minister ta den group app, eh, minister tambe ta den e group app. Minister ke me manda portret ku, ku nan ku ta sucede. En nos ta. No, awor ku tu, tu, tu chance humano. No, no, tur, tur chance humano wak. Um, Apa tur, tene ba konderena aí? Uh, mi a, a wordo informá di un ke otro i mi a instruí mesora pa um, Bureau Interne Zaken atendé ke esaki. Mi no ke bai den den media pa ku kasonan spesífiko, pero e instrukshon t'ei si pa pa atendé esaki pasobra Pa kon nan kon ku bai investigá? bin kuerpo Sigur ku si. Kuerpo ta un un um organisashon ku ta un ehèmpel pa nos komunidat. Kuerpo t'ei pa sirbi i protehá i di ningun manera nos no por aseptá ku e nòmber di kuerpo polisial ta wòrdu dañá. Minister, bo por tuma nota tambe den prensa e ultimo dianan aki ku ka kasonan ku ta bai korte ku polisnan ku ku debe hende ku esaki duna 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 informashon na tersera. Un ta ami ta bis'é, nan sali den promé página, promé plano den korant, e siman aki den korte. Anto mi no ta rekonosé e e e e e atras ku nos ta bayendo ku e hendenan tambe no tin otro rekurso ku nan ta kai den e tipo di kosnan asina aki. Mester tin un opvangteam, mas trahadónan sosial whatsoever pasobra No, esnan ke ta esnan ku a wòrdu denunsiá i ku a sali mi ariba ku a terminá den korte. Kuantu mas di kasnan ke no tin? Pasá mi ta mi ta no nos tin komo doño di trabou gobièrnu tin atenshon pa esei mi mi kolega señor Martina pasobra nos a wak kuerpo polisial so nos a wak henter e aparato gubernamental dus no no ta E ambtenaar a trahando na den cuerpo policial pero bo tin ambtenaarnan tambe cu ta den un situacion fervelu cu pa un of otro motibo a nan den un situacion financiero y bo tin cu tene cuenta cu ora nan ta den e situacion ey nan ta bira un persona vulnerabel entonces esey ta algo cu bo no ke. Dus gobierno gobierno como doño di trabou tin atencion pa esaki. Minister, un oyente a manda bisa kinanan, ba, ba, ba kuminsá menshoné, pero nos no a kaba, e fusie entre GVI, Voogdijraad, AJC, CMK ku Slachtofferhulp. E tin dos aña kaba ta bayendo, bo tin atenshon p'e koi? Sí, wak, en bèrdat na momento ku mi a bira minister ora bo m'a m'a tuma nota di e Akuerdo di gobernashon einan nan ta indiká ku mester lanta un organisashon ku lo bai traha mas efisiente i bai Centrale meldpunt style ke men ku bo ta bo tin eigenlijk tur e tur e organisashonnan bai un paraplu e yudansa ku mester bini por bini mucho mas efektivo anto ya mi ta maginá tambe barato e ta mas barata so si tur hende ta sinta huntu mesora E ta bai pero e ta algo difícil, e ta complica, e ta bai tuma tempo. No, no, no. E, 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 um, e doel ta pa nos um, lanta e of pe organisacion wordo lanta dia um, of habri dia 1 di januari 2023. Okay. Um, esei nos ta trahando duro riba dje. E, e intencion ta um, ku tur e tareanan di e, e stichtingnan aki ta bini bek pa gobierno, so segun historia nan tabata na gobierno kaba na wordo, wanneer nan bisa na Holandes, uit, uitgestoten, um, afgestoten, sorry. Y dus nan lo bini bek paden y banda di esey door cu um, e fundacionnan aki nan tur ta traha hunto of nan, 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 nan tur tin e mesun meta hunto cu Bureau Voogdijraad, nan cuater lo, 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 lo bira un organisacion. Okay. Y um, lo wordo partí tambe entre diferente afdelingen, anto entre nan es se llama e Centraal Meldplicht. Okay. Punto minister comporta di cada accidente di auto, di cada 10, 6 no tin seguro of keuringskaart, autonan cu windshield skur, luz brake cu ta flicker, anto autonan cu ta pasa den luz cora. Bo sa esei esei ta algo ku ami tambe ta puntra mi mes komportá ku un hende ta asina iresponsabel di subi kaya ku un outo sin ku e ta sigurá anto siendo ku e e sa ku kiko ku ta por pasa hinka un otro hende den problema. Ami a bisa semper anto esei ta un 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 konseho ku mi ta duna tur hende tambe dia mi subi kaya ku ku mi outo Anto un hende dal den mi auto e no tin seguro, mesora e dia ei of siguiente dia mi ta sòru bai korte, anto pone beslag riba tur su propiedatnan. Minister, Eso bon, minister. pero e problema, bo sa ki ta pasando minister? E polisnan ku nos tin, Alison a kaba menshoná awor ku nan no tin e atitude mas di ta polis, pasobra ku polis ku glas, amo mira dos polis ku ami konosé, windshield skur skur, ku apenas apenas bo no por mira ken ta sintá paden. E tipo di konai. Pero te nan nos ta bayendo si. Nos tampoco kuminsá na e polisnan bir, ta bir bo bo dia hoy ba menshoná Bis. bis, Bis? Bureau Interno Zaken. No por hasi algo ku e nan aki nan dònter nan op e polis. Pasobra segun mi nan no tin, si bo no tin atitude pa ta polis bo no tin mag di ta den korps. Bo tin ku mira kon nan rekonosé nan i aktua kontra di nan tambe. Si bo mes ta den, bo ta tolerá e kon nan kinan nos ta pèrdí tòg. Mi ta kere bo ta bo ta menshonando dos kos. Bo tin un polis ku ta patruyá i ku ta konstatá un infrakshon ku tin ku trade op. Na moda bisa, pero por ehempel un parti di betaling di keuring, seguro etcetera. Pero bo ta mira bo dilanti un auto ku ta para ku un lus ku ta flicker, bo no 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 tin motibu, no tin rason pa par'é bis'el ku hala e auto. Bo ke men ora ku nan ta kambia e lusnan di brek anto e lusnan ta keda ke men e no ta un brek normal ta manera ora nan pimp e autonan anto e lus ta keda sende paga por ta. Ora ku bo ta para ami ta mira masha hopi auto ku windshield Skur skur, pasobra nos mi rekohe of ta mi so ta mi rekohe. Pero tin lei, un un lei ta ta. No, windshield skur no tin un lei. No ni e glas skur no tin lei. Ta den banda, ta den banda. Ni e glas den banda no, e lei no a pasa. Ami ta constatando cu boso ambos ta discutiendo cu otro. Sí, Sin haci ni un pregunta lei. concreto. Pero pero ya. Minister. Wak, wak. No ta tur Un cos ta cos cay sí, pa wak. husticia si no, no. Minister, Ami kier a separa e cos un rato. Sí, Un wak. parlamentario di bo partido a bisa cu e lei a pasa. E lo A boto na publica. altura a wordo Publica. publica. E e cos ei e ta berdad? E lei di Glasgow. Glasgow. Bo sa, bo sa, bo sa kita bo, bo, bo voor de awe meinte kiko mi ta, mi ta um, um, neem waar pa minister di VVP ta. E lei a pasa. Um, Ku e, a e, boso- wak, un lei ta pasa um, den, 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 den parlamento, uh, wak, tin, tin wetgever, formele wetgever, nos arreglo di estado ta bisa ku um, ta parlamento i gobierno huntu te se llama formele wetgever. Nan, nan dos huntu ta tra um, lei. E, e, e lei a pasa den, den, um, Parlamento. den parlamento I nan i wanda awor firma. ke ta den molen di, di um, gobierno pa e, e, po, e por wòrdu atendé. Publiká. Uh, Konseho di, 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 di Minister tambe a atendé ku e lei aki i el a bai um, Raad van Advies i ku mi no ta era último Raad van Advies a tuma su konseho, anto awor aki e tin ku pasa Konseho di, di Minister trobe pa despues e bai um, Gobernador i pa sebo e, e por wòrdu publiká dor di nos um, Minister President. E ta obligá pa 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 Pu publica, si, bo tin ku publica un lei. Dus mi sa, mi sa ku tin lei ku um, um, a pasa, um, ku um, um, formele wetgever a bisa ku ey no, esaki um, ta e lei, ta un, un lei ku tin ku bini, pero na momento ku e lei wòrdu publiká, na e, e momento ei, no nan bisa na holandes, e ta treedt in werking. Dus bo, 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 bo por kuminsá hasi un beroep erop. Tanten e, e keda den, den lachi, e no wòrdu publiká, Bo no por, bo no, bo no por hasi nada kuné. Dus e ta, e ta un lei gewoon drumí. Dus de facto e polis por treden op, simplemente. Pero nan a Awor bisa aki esei tambe sí. despues ku el a el a keda Sí, akordá den pero ya, bo, parlamento bo, ku bo, bo ta, bo, bo por trade op, pero mi ta imaginá mi ku tin hende ku tin, ku tin ontheffing. Por ehèmpel, mi, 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 mi kasá tin tin ontheffing pa su, pa su outo dor ku ami tambe ta kore den outo. Sí, sí, tin hende ku tin hele personanan ta bon gedachte, enton el a skirbi karta. Pero loke Ah, mi no, esei mi ta sa. Loke mi ke men, loke mi ke men ta ku si bo no tin ontheffing, polis por treda op, toch? Sí. Ok. Windshield sowieso no ta kai bou je koki. E lei di glaskur. Di glas, di glaskur. Windshield, e, e parti dilanti di e auto no, Ja. no, no ta parti di dje. No tin mag di wòrdu. Asi skur. Dus sowieso ku bo mir'é, bo tin mag di treda op. Ook later ora ku e lei wòrdu publiká bo ke men. Correcto. Wak, la, sí, wak, la, la, laga mi bisa bo esaki. Um, tur lokual tin pone den den lei ku bo por haña ontheffing p'e, bo ku ku bo tin ontheffing, bo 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 por bo por um hasi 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 esku. Si lei ta indiká ku no e windshield no, anto eri bo no bo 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 por hasi. Correcto. Ja. Alison, bo ta tin pregunta? Um, nos a yega na ora. No, mi ta. No, nos a yega na ora, dje lié kaba ai. Un ora pasa asina. Ja, maar lié, lié toch even over die um, uh, GOG, JJC, pues ta kai bij bo. Um, um, ke plannen ta, kiko e... Maar bij de Sí, hopi, minister hopi bon ku ba, Tristo, ba, ba parketi nana. Um, ja webs awor. Dus aña nobo parlamentario, ami ta e promé den den parlamento, so un reunion di komishon sentral a wòrdu yamá i e tema ta JIC. Okay. So antes GOG, mi a bai hasi mi mi bishita na JIC. Sí, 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 dja dja djaluna ku a pasa e atardi mi a bai hasi un bishita einan i bo ta mira ku JIC tambe ta un organisashon eigenlijk ku pa años a wòrdu lubidá. Sí. Kon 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 bin bo interes pa e soft sector? Pasobra mi sa ku masha masha tiki minister of minister no tin tempu pa soft sector. Sí. Bo sa pasobra mi ta, manera mi a indiká awor ei, mi ta mira kombatimentu di kriminalidat komo un ròntji. I si si bo no kombatí kaminda e e e parti di e kadena ta, bo tin un problema serio. Si bo no para ketu na resosialisashon òf e parti di prevenshon, bo tin un problema. So asina bo bo ta keda dal e ronchi, dal e ronchi, dal e ronchi, dal e ronchi sa sakasé. Mi ta kere ku nos nos mester yega ku futuro ta bisa ku por ehèmpel SDKK tin un stichting ku e mes ta generá entrada dor ku nos tin un nos tin bon werkplaatsen ku e hendenan ta drecha outo, nan nan ta traha stul i no ta kos eso henter dia. I asina bo por akapará e e e e sèn ku ta ku ku SDKK ta kosta gobièrnu bo por akapar'é por ehèmpel na enseñansa pa drecha nos enseñansa. Pues esei esei ta e e futuro ku mi ta mira Ministerio di Hustisia. Bo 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 komo ta si e e no e akuerdo di gobernashon pero bo mester traha bo plan di maneho bo tin tempu bai yega habia kaba i mira den dje durante dianan aki pasobra mi ta imagina mi so Hopi ministro of gobernashon ta traha maneho, pero bo no tin tempu pa habia pasobra tur kos ta keda e kosnan ad hoc, ta keda bini bo korekto. Tur dia mesun kos. No, sigur ku si. No esei so, henter ministerio a instrukshon tambe pa duna e servisio ku tin ku duna, atendé ku e manehonan ku tin ku wòrdu atendé òf e leinan ku tin ku wòrdu atendé a base di e plan spesífiko di maneho ku Mi a a akordá dia un di juli ei i i mi a presentá esaki tambe na henter ministerio. Promé nos sera si JIC, esei tambe haña debido atenshon. Mi tin di bisa bo ku tin asta un masterplan di for di 2014 i mi ta mi no ta kere komo minister ku kada bes ku minister sinta ban traha un plan atrobe, ban hasi un onderzoek atrobe i gasta plaka di gobierno siendo ku bo tin diferente raport, por ehempel Raad voor de Rechtshandhaving tambe a saka un raport ku mi no ta era na aña 2006 pero e aanbevelingennan no a wòrdu gevolg. Anto eri kiko mi a disidí di hasi? Mi a lanta e ora ei un werkgroep, anto e werkgroep ke men bo ta bai atendé, korekto, bo ta implementá, bo ta atendé ku e e aanbevelingen aki. Pues no no bai inventarisá nan i i pensa kiko ta bai hasi ku nan, no, nan tei kaba atendé ku nan. Dus si ta maneho tin ku wòrdu traha, tra tra traha maneho, si ta lei tin ku wòrdu kambiá, bini ku konsepto di di lei, si ta kiko ku ta bo tin ku atendé kuné binnenskamers pa loke ta trata e organisashon atendé kuné tambe. Tres yu ku so pegá na Venezuela, será na Venezuela, bo ta na altura di e kaso? Sí, mi ta na altura dje kaso. Mi tin di bisa bo promé kos ku Minister di Algemene Zaken tin e tarea di Buitenlandse Betrekkingen. P'esei e tin un asina yamá Dienst Buitenlandse Betrekkingen tambe. Pues ta e ta esun ku ta bezig ta atendé ku e gevalnan aki, pero esei no a kita si ku ami den mi kombersashonnan ku e embahada hulandes aya na Venezuela mi a toka e tópiko aki tambe i banda di esei mi ta bai tin un afsprak ku konsulado venezolano pa mi papia riba entre otro e problematika di migrante aki na Kòrsou i einanan tambe mi lo probechá i i i papia riba e e tópiko aki. Nos no por manda nan Boneiru. Ya Hulanda ta yuda. Ya Hulanda ta yuda. Rochelle. Flores Dios. Yes. Meneer, uh, problema clausura, no? Sí. Na mi toch manda dos felicitación, un di nan ta un di nos na Groningen ya, de Caster, Mucho di Marchena ku konosé i anto chupa dede. E lo kontrario ku ayer chupa dede. No, mi kere otro cosa. Te un mal fama, hombo. Nos amigo de Castro, un hende ku ta skucha nos. Tur, tur, tur djasabra. Ayera el a hasi 76 aña. I tambe nos amigo Seferina, Ento, bicho, Ento hasi aña, nos no ripará nada, nada. Ento Seferina tambe, tur kos bon, felisidat, hopi aña mas di bida. Ey, mi tin dos otro participacion lié lié. Un hende ta pidi kenana, Bon dia, bo nos por bisa cu a perde un estuche di cedula, paspoort, bankpas, anyway, tur e con ay na corredor. Si bo a hañele, yama na e number 566 9428. 566 9428. Un otro cos, lié lié, APFO ta bay tin un seminario presenta pa Dòkter Jennifer Kuika, médiko spesialista di terapia neural. Dia 24 di sèptèmber ta aynan na APFO di mitar di kuater pa ocho or di anochi. Bo mester registrá na 737 6097. Seminario dia 24 di sèptèmber próksimo mitar di kuater di tardi pa ocho or di anochi. Yes. Minister Hato, nos ker a gradisí bo primeramente promé ku nos ban despedí pa aseptá e invitashon e minta ku bo tabata tei tambe pa duna informashon manera bo ta bisa amplio di e ministerio di mas grandi den gobernashon. Pues laga nos duna bo tambe espasio pa despedí. Ablief? Masha masha danki si. Etienne, bo ta hinka mi den problema so se mi sali ku ku mi e yamada mi tu me explica. E koe a pasa masha ora Etienne. No, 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 señora ta hende sigur. E ta sigur su kos, trankil. No, danki um, na boso tambe pa e espacio aki. Um, mi, ami tambe ke aprovecha yama un pabien atrobe na e programa di Hustisia, Seguridad y Abo. ku ta un programa ku tin shete aña den kual nos ta informá i eduká pueblo di Kòrsou i mi ta spera di haña mas espasio serka boso pa no solamente informá pero eduká tambe pasobra lokual ku mi a bin ta ripará ta ku hopi persona no konosé Ministerio di Hustisia no sa presis kiko kua organisashon ta hasi diariamente. Anto pa ku esei mi tin mi tin tambe atenshon, nos ta bezig ta trahando riba un un plan pa komuniká mas ku pueblo i aparte di esei drenta bario tambe duna informashon i na e momento ei nan por haña oportunidat tambe pa kombersá ku mi mes persona den kual mi lo informá i tambe eduká nos pueblo i Tin ora einanan tambe mesora un persona ta haña oportunidat di splika su situashon ku nos di Ministerio di Hustisia mesora por bai over na atendé esaki tambe. So tin ora e persona no tin e e manera, no tin e medio pa por yega na un òf mas di nos organisashonnan ku t'ei pa yuda nos komunidat. Yes. Pues masha Hombre, danki. kere programa e bobo laga pasa aki nan tambe pasobra si wak e rating di e radio aki, buske bo bo sa. Awe Rotterdam completo na sintonia, weekend completo, buske bo bo sa. E rating di radio ki tunchi radio mas halto tambe ora ki no Curaçao. E mene sei mi ta bisa anto si imparcial, anto bo han di esei tambe aki bo ta waña oídos good di bo programa of feedback. Bai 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 compara anto bo ta sa. Awe lo bo bai tende cuanto hende bisa minister mas escucha bo. Juist. Eso sea pa ai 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 e bureau e bureau e bureau laga e bureau Minister masha masha danki uh, nogmaals ku mi tabata ti uh, oyente di nos parti tambe danki pa bo sintonia danki ku bo ta skohe pa tur te sabra mi ta trobe manera pa tu bisa um, e un sintonia total uh, aki na bo solo di pueblo nos ta gradisibo inmensamente ku bo ta skohe tambe tur siman pa pa bo, bo keda informá, pa bo skucha nos, anto uh, pasa un rato agradabel, pero a la vez tambe uh, toch uh, skerpi keda uh, al dia uh, di lo desaroyonan den bo pais. Um, nos ta traha ku masha placer pa bo minta, Alison Manuel, Etienne Rosario, tras di control nos tabatin uh, Angelo Virgini y bo servidor Rochelle Martijn Licenia. Nos ta despidi, pasa un dushi djasabra, dushi weekend. Ciao, ciao.